मैं तुझे कभी नहीं भूल पाऊंगी, कोशिश भी नहीं करूंगी, क्योंकि मैं याद रखना चाहती हूँ तुझे और तेरे साथ। मैं तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए भूल चुका है, क्योंकि तुम मौत की रास्ता चुन के मर चुका है, तू इस दुनिया में नहीं है। और मैं तुम्हारे साथ जो वादा किया था, वो सब मैं भूल गया, क्योंकि मुझे अभी दूसरा लड़का मिल चुका है, इसलिए मैं तुम्हारी सारी यादों को भूल चुका है, मिटा चुका है। Bwkha bai hinkhe o bwrwi tabuk o kokno no sawi tongo ta. Nini muitono twi no kwthang tongnai, nwng jesa jaga phano tongdi. Kuno dino pok man glak. Abono karwi bo bini Insta story o bo post khlai saman tongo, bwsai wansa thwima kwtal kwtal phuru. Nwng to thwi thangkha, hai phano ani bwkhao le kwthang tongkho. Nini jagao ang tei kebono rwya hwnwi bini Instagram ni story o post khaiman tongo. Aphuru hwnkha hwnkhe ang bo jora jora rogo bini Instagram ni post rokno naiwi mokol muktwi rok huwi tongjak twi rw ta. Mane kubui kok khulogwi sana thangkha hwnkhe bwsai wansa ekhrekma jagao tei kebono ekhrekna jaga rwya hinta. Phiyaba tei koyek masni ulo hwnkha hwnkhe bini a kok, bini a post rok khaima rokno joto pogwi se bini Instagram ID o tai alka se nukjak sio bwsai wansani je reels khaima tongmani, bwsai wansa bai reels khaima tongma aborokno joto delete khlai se tai kwtal chwla bai se post khlaijak Instagram reels kwtal nukjak sikha ta. Mane buji sidi ta bwsai wansa ekhrekma jagao tei kebono ekhrek rwya hwnmani ta khe tai kwtal no ekhrek rwui tongkha ta. Mankha kwtal hwnwi lukurokno sawi phunugwi rwkha ta. Hwnkhe abo kaki Chinta Mala bina Chandra Kola no nimki swnamna bagwi Agartala sohor manthokya bo. Direct Delhi ma thangpuk. Delhi thangkhe se nimki swnam tongmani abono nimki swnamwi tongna proper ekdom. Hwnkhe 6 lakh taka khorchong khapo nimki swnam thang dini. Tai 3 mas pore khe proper nimki. Abo pore khe bale bale rok ma puku kwrwng nai abo. Ako nimki hampa no mwkhang tok khe naithok nang ble. Abai nimki nimki wng tokha tola khe yang saka khe sengkari phaijak. Bwtwi khe kwbak thor bwtwi khe bwsa bwtwi manani abo. Abo kuno tomung da bo. Ang le. यही नहीं, अभी और सुनिए। Bini sipak se kwrwi bahai khe bwsa mannai, faltu. Oi, dol rok bahai tong kaham da. So, dol rok hwnkhe kwbangma din video upload khaimaya balugwi thangkha. So, kaisa 16 June o chwng o video no upload khaimani. O video chwng YouTube ni guideline kisa follow khaina rwngya wngmani bagwi chwng o video no remove khlai rwjakha. So, tabuk hwnkhe taisa recover khlaijakha. So, norok nukya hwnkhe thang naidi. Chwng description o link rwnai, eba norok channel o habai visit khlai naidi ta. So, dol rok thangnai koyek din age kaisa ang FM Bro ni twi video swnammani o jagao Benedict Reang hwnwi kaisa bo ano comment khlaikha, "Nini mwkhang sa phunugra di, naina muchungha le." Obossoi, naina muchungkha hwnkhe thang naidi. Chwng chini channel o commentary post o post khlaijak tongo, thang naidi, nwng ano siniya hwnkhe kaham khe nai sini. Aw, dol rok video ni topic to aboya, chwng tini o video ni bisingtwi nailainai. O school thang twtwi, Instagram tei Facebook reels khai twtwi, ekhrekjaknai, yokhrekjaknai, motokjaknai rok bai se malaiwi kok salainai. Haya diba dol rok, abagwi norok o video no puilani simi paithak jora nai tongdi. So, phaidi nailai siwani. Ang saya da dol rok. Boma bopha bai lekha pori di hinwi, school thang di hinwi rang rohor rijak kha hwnkhe tamo khaina thang ABCD, akar isikar porima jaga o borok jadu montro se pori laio hwnkhe. Abagwi chini Tiprasa rok tabuk lekha pora digi bo population kwbang no nukjak tongma nukya da. Abagwi no tabuk swk jora Tiprasa rok ni mung kuchuk beremo sinijak tongo. Bo swngjak phuru hwnkhe sati kata, "Ma babu chwngno school o thangwi pora lekha swrwngdi hinwi rohorya ble, bwrwi hamjagwi latrine bisingo thangwi dud sokok rohordi hinwi se phwrwngo." Chwngbo saimano norok chwngno tamo phunukna nai, chwng saimano norok tabukno pailai dro hwnwi, chwng phiya nini o sasta iPhone bortolani second hand iPhone no chwng naina phaiya, norokni o pailai dro mwkhangno se naina. Haya da dol rok? Comment khlai sabaidi, norokni bagwi comment box free no tongo, open box free, norok comment khlai sanani tam wngjak ba, comment khlai sadi, bahai nangjak. Hwnkhe dol rok norok o bwrwino twda sini bai, je sininai rok hwnkhe to wariksa khe mwnwi tong khna, and siniya hwnkhe ang sai rwano, o bwrwi wngkha chini bai Victoria. Aswk sakheno sai manthak khna Victoria bomo hai bwrwi tamo. Ang sad song khnanani tei sad status rwnani belai kheno hamjago. Norok khe uansuk khna ani 10-11 bar break up wngkha nai hinwi. Are, ang kebo bai se hamjakma kwrwi hinkhe. Bahai khe ang break up wngkha ba. Aw, tongari dol rok khwnadi, tabuk swk jora to bo Chintamala bai hamjaklai tongo, Chintamala ni tongtwtwi, tai sabo bai hamjaknani, sabo bai break up khaijaknani, sabo bai bwkha dukhu rwjakna hwno, sabo bai rwjaknai, Chintamala se tong tongo. Jephuru Chintamala chwlani bwrwi wng thango, aphuru hwnkha hwnkhe bo kapsukha kwpal, Chintamala nwng kiphilwi de phaikha, kiphilwi de phaikha hwnwi. Je kapsukha kwpal, chwlani se bwrwi wng thango hwnkhe ba akon bobo tai bahai khe kaijaknai ba bwrwi bai bwrwi. Nwng kiphilwi to phaikha, boro se tongnai, bwkha to nwng ani swbaino rwkha. Bo saya da dol rok swkang phuru hwnkha khe bini bwkhano donok rwnai, bini bwkhano kosto rwnai kebo kwrwi hwnwi. Tabuk je Chintamala jephuru chini chwlani bwrwi wng thang aphuru hwnkha khe bini bwkha bo baijak thangkha, bini tongna chana jaga bo kwrwi kha, mane tong suk se kwrwi kha, tabo tongwi aram se manjak liya, jesa jaga phano tongwi naidi, aram se manjak liya bo. So, dol rok hwnkhe tini video aswk no wng sinai, video no bahai nangjakha comment khlai sanani ta pokdi, and video no naiwi chajagwi tongkha hwnkhe video no kaisa like tei share khlainani ta pokdi, and channel o kwtal phai tongkha hwnkhe channel no subscribe khlainani ta pokdi. Tangwi hwnkha khe norok subscribe khlaimani, norok video no like tei share khlaimani bagwino ang teibo video kwtal kwtal swnamnani motivate mano. Norok jeswk video no share khlai, norok jeswk video no like tei channel no subscribe khlai kwlang, aswk jorano ang video kwtal kwtal swnamnani motivate mano, tai video kwtal kwtal daitino upload khlainani motivate mano. So, aboni bagwi norok video no share khlainani ta pokdi and video no like kaisa khlainani ta pokdi. Jodi channel o kwtal phai tongkha khe norok omo hai video naina muchungkha khe channel no subscribe khlaiwi loge bell notification bo all jaga o set khlai tonidi. So, hwnkhe tini bagwi aswk no wng sinai, malai phinai tei next kwtal video ni bisingtwi.